Miklar tafir verða á afhendingu bóluefnis AstraZeneca. Norðmenn fá tæpan fimmtung af því sem þeir áttu að fá í febrúar. Það sama mun gilda Ísland. Forseti framkvæmdastjórnar ESB þrýsti í dag á AstraZeneca að standa við afhendingaráætlanir. Hún minnti forstjóran á að umtalsverðum fjármunum hefði verið veitt til fyrirtækisins. Nú hefur snjóað nær samfellt í rúma viku fyrir norðan og sums staðar allt komið á kaf. Verktæki á Akureyri segir að götur sem mokaðir eru á morgnana séu aftur orðnar illfærar hádegi. Stúdentar í Háskóla Íslands mæta í tíma á Hótel Sögu í stað fyrirlestrasalana sem urðu fyrir tjóni í vatnsflóðinu miðja síðustu viku. Íslenska fyrirtækið Alor stefnir að því að breyta heiminum til hins betra, þetta segir nýr framkvæmdastjóri fyrirtækisins. Til stendur að framleiða umhverfisvænar rafhlöður sem gætu nýst til þess að bjarga heilu byggðarlögunum í rafmagnsleysi. Komið þið sæl. Ísland fær 13.800 skammta af bóluefni AstraZeneca í febrúar gangi eftir að Lyfjastofnun Evrópu afgreiði umsókn fyrirtækisins skilyrt markaðsleyfi á föstudag. Þetta kemur fram í skriflegu svari heilbrigðisráðuneytisins við fyrirspurn fréttastofu. Miðað við fréttir frá Noregi hefðu skammtarnir átt að vera nærri 75.000 en vandræði í framleiðslunni hjá AstraZeneca settu strik í þann reikning. Ísland fær því tæpan fimmtung af því sem vonir stóðu til að fá. AstraZeneca tilkynnti á laugardag að fyrirtæki gæti ekki staðið við fyrstu afhendingaráætlun sína og að færri skömmtum yrði dreift á fyrsta ársfjórðungi. Óttast að fjöldi skammta geti dregist saman 60%. Þessi mikli samdráttur hjá AstraZeneca hefur áhrif á öll þau lönd sem fylgja Evrópusambandinu að málum í kaupum á bóluefnum og Ísland þar ekki undanskilið. Þótt íslensk stjórnvöld hafi haldið spilunum þétt að sér og ekki gefið upp hvers væri að vænta frá AstraZeneca þegar leyfið fengist, sendu norsk yfirvöld út tölvupóst til sveitafélaganum á dögunum. Þar voru þau beðinum að undirbúa fjöldabólusetningu með bóluefninu frá AstraZeneca. Von væri á 1,1 miljón skammta í næsta mánuði. Ísland fær 6,8% af því sem norðmenn fá og því má áætla að hingað væri væntanlegir nærri 75.000 skammtar af bóluefni AstraZeneca í febrúar. Sem hefði dugað til að bólusetja 37.000 Íslendinga. Á vef NRK á föstudag var þessi upphaflega áætlun staðfest af heilbrigðisráðherra Noregs. Þeir hefðu gert ráð fyrir 1,1 miljón skammta frá AstraZeneca í febrúar, en nú var ljóst að skammtarnir yrðu aðeins 200.000. Já, Ísland hefur þegar tryggt sér 230.000 skammta af þessu bóluefni frá AstraZeneca sem mætti þá duga til að bólusetja 115.000 manns en það alls óvíst hvenar það verður. En hér hjá mér stödd Júlía Rós Atladóttir og hún framkvæmdastjóri Distika sem sér dreifingu á þessum bóluefnum sem hinga berast. Júlía, hvað þetta bakslag? Hvað þýðingu hefur þetta fyrir þær áætlanir sem hér voru uppi? Afhendinga áætlun hefur ekki legið fyrir þannig að þetta svo sem ekki bakslag hvað okkur varðar allavegna. AstraZeneca bóluefni ekki komið með markaðsleyfi á Íslandi og ef við tölum Pfizer bóluefni og Moderna bóluefni þá lágu afhendingar áætlun ekki fyrir en eftir að markaðsleyfi sem var veitt. Þannig að þetta sambærilegt við það. En hvað með, menn voru vongóðir hérna í upphafi aðventunar í lok nóvember og byrjun desember, það var jafnvel talað það að nýta hér íþróttamannvirki og skólastofur til að fjölda bólusetja íslensku þjóðin á fáum dögum. En svo virðist allar fréttir síðan þá hafa verið svona frekar leiðilegar. Já, ég held að við vorum auðvitað vongóð þarna og sáum þetta fyrir okkur sem þú lýsir. En þetta eru þetta við erum í þróun á bóluefnum þannig að þetta bara tekur tíma og ég held að við verðum bara anda rólega þetta hefst allt hjá okkur. Hvernig sérðu fyrir svona næstu mánuði? Ekki erfitt að starfa í svona mikill óvissu? Nei, ég held að við séum bara nokkuð vön því auðvitað þegar verið að þróa ný lyf og bóluefni þá óvissan mikil og auðvitað það mikil eftirvænting þannig að við finnum fyrir því jú. En við bara höldum ró okkar og skipuleggjum okkur vel og setjum gæða og öryggi bóluefnisins í fyrsta sæti. En þessar fréttir frá Noregi, við gætum yfirfært það hér, við fylgjum sömu áætlun og þeir ekki satt. Já, við erum allavega að fá afhend eins og önnur ríki í Evrópu, þannig að ég myndi áætla það af hans að ég viti það fyrir víst. Takk fyrir þetta, Júlía Rós, en menn voru vonsviknir víðar en hér á Íslandi, ítölsk stjórnvöld þau íhuga málsókn og í dag þá þrýsti Evrópusambandið á lyfjaframleiðenda AstraZeneca að standa við áætlanir sínar.
Forseti framkvæmdastjórnar ESB, Ursula von der Leyen, var ómyrk í máli þegar hún ræddi við forstjóra AstraZeneca í morgun. She made it clear that she expects AstraZeneca to deliver on the contractual arrangements foreseen in the advance purchasing agreement. She reminded Mr. Soriot that the EU has invested significant amounts in the company up front, precisely to ensure that production is ramped up. Fregnir af færri bóluefnaskömmtum hafa farið illa í fleiri en von der Leyen. Oggi e ieri se ne sta parlando perché è arrivata la notizia della diminuzione non solo delle dosi da Pfizer, ma anche da AstraZeneca, che sarebbe Oxford University. Su questi due punti noi adesso iniziamo un'operazione, un'azione legale per riavere le dosi, non per avere un risarcimento dei soldi, non ce ne facciamo niente. Fyrir helgi tilkynntu Danir að þeir fengju alltaf 100.000 færri skammta en von var á frá Pfizer BioNTech. Pólverjar fengu svo slæmar fréttir frá Moderna í dag. Niestety dzisiaj rano przyszła do nas informacja, że dostawa szczepionki Moderna jutro została odwołana. Of course, production issues can appear with a complex vaccine, but we expect the company to find solutions and to exploit all possible flexibilities to deliver swiftly. Svandís Svavarsdóttir heilbrigðisráðherra mun á morgun flytja Alþingi munnlega skýrslu sína dreifingu og afhendingu á bóluefni. En prófessor í ónæmisfræði við Háskóla Íslands segir það vissulega áhyggjuefni hvað bóluefnin virðast berast seint og illa. Skýringin sé hins vegar sú að fyrirtækin eru flest öll að auka verulega við framleiðslu getu sína og hún hefur fulla trú á því að þessi efni muni berast hinga til lands fyrir árslok. Auðvitað það áhyggjuefni að það verði mikil seinkun á framleiðslu og afhendingu bóluefna en það eru samt ýmislegt sem að gott Pfizer til dæmis þegar þeir upplýstu að þeir ætla að auka sína framleiðslugetu úr 1,3 miljörðum skammta á þessu ári upp í 2 miljörða skammta að þá sögður það yrði seinkun meðan á þessari breytingu stæði en að aukin framleiðsla á að verða komin í gagnið 15. Febrúar þannig að þeir telja sig algjörlega ná þessu upp á fyrsta ársfjórðungi. Þá segir Ingileif að svipuð staða sé uppi hjá Moderna. AstraZeneca sé ekki komin leyfi frá Lyfjastofnun Evrópu fyrir sínu bóluefni en von sé á því á allra næstu dögum. Þá sé Janssen komið í flýti með þær hjá Evrópusambandinu með sitt efni. Og þeir reikna líka með að þurfa bara að gefa hverjum einstaklingi einn bóluefniskammt og þar eigum við til dæmis frátekið 235 skammta að með minnir. Og það náttúrulega sparar helmingin að þurfa bara einn skammt. Já, það verða helmingi fleiri en vissulega þá beðið eftir niðurstöðum úr þeirra rannsóknum sem eru gerðar á 60.000 manns, það sem við prófa að gefa og kanna vernd af einum skammti og tveimur skammtum. Þannig ef að það gengur eftir og þær fá leyfi kannski meðan febrúar, fyrir meðan febrúar, þá mun það gjöra breyta stöðunni. Þannig við megum ekki bara að horfa á þessi bóluefni sem eru búið að samþykja, við þurfum líka að horfa á þeim sem við vitum að koma, þar með talið AstraZeneca sem búið að dagsetja í rauninni. Ingileif segir að það sé skiljanlegt að það valdi þjóðum vonbrigðum ef afhendingu bóluefna seinkar. Þær tafir verði hins vegar unnar upp fljótlega. Það sé þó líklegt að þessar tímabundnu tafir nái einnig hingað til lands. Við fáum náttúrulega okkar bóluefni gegnum Svíþjóð og það hefur verið sagt að niðurskurðurinn komi jafnt út fyrir alla. Þannig að það gæti orðið einhver seinkun hjá okkur líka, já. Og þá snúum okkur að veðrinu. Óvissustig vegna snjóflóðahættu í gildi á norðanverðu Vestfjörðum, Norðurlandi og Austfjörðum. 90 snjóflóð hafa fallið á landinu síðustu 10 daga. Hættustigi var aflétt á Ísafirði í morgun og með því rýmingu atvinnuhúsnæðis í firðinum. Flateyrarvegur Hvilftarströnd lokaður vegna snjóflóðahættu. Ekki kemur til greina að opna veginn fyrr en í fyrsta lagi á morgun. Óvissustig í gildi í Súðavíkurhlíð og Siglufjarðarvegi og Ólafsfjarðarmúla fyrir norðan. Sumum þessara vega sem eru opnir í gildi óvissustig hjá vegagerðinni vegna snjóflóðahættu og þegar að það þannig þá ættu menn ekki að fara ónauðsynlegar ferðir. Á síðustu 10 dögum hafa 90 snjóflóð fallið á landinu. Nokkur þeirra féllu á síðustu 2 dögum á Vestfjörðum og á Norðurlandi þar sem flóð fóru meðal annars yfir veg á Öxnadalsheiði. Nokkur flóð hafa fallið á Austfjörðum. Þar á meðal 1 km breitt flóð í Hólmgerðafjalli á Eskifirði. Það engin aftök í veðrinu næstu daga. En hins vegar hafa sum þessara flóða sem viðum fengið í hrynunni fallið við tiltölulega vægar veðuraðstæður sem benda til þess að snjóalög séu veik og það þurfi lítið til þess að komast að flóðum. Það ekki talin hætta í byggð eins og en óvissustig þýðir að það að fylgjast mjög vel með byggð og það varúðastig á hesthúsum á einhverjum svæðum og svona búið að kanna
ákveðin svæði þar sem ekki föst búseta að það séu engir núna. Mikið fannfergi nú víða á norðanverðu landinu með tilherandi ófærð og truflunum og samgöngum. Yfir 30 vinnuvélar voru við snjómokstur á Akureyri í dag. Nú rúm vika síðan byrjaði að snjóa og það hefur snjóað nær samfellt síðan á stórum hluta landsins. Og ég held að mörgum finnist eiginlega nóg komið. Og þar sem mest hefur snjóað allt á kafi, en það er auðvitað mismikill snjór eftir svæðum. Svona var umhorfs í Skíðadal í dag og bílstjórinn á fóðubílnum var í vandræðum heima við hús á bænum Dæli. Í Dalvíkubyggð hefur verið mikið að gera við snjómokstur. Jú, það er búið að vera síðasta vika, búið að vera mjög mikið að gera. Það er búin að vera talsvert snjókoma og svona talsvert vindarsamt hjá okkur, þannig að það er búið að vera nóg að gera. En hádegið hvessti rækilega á Dalvík og allt í einu var kominn kavalt spilur. Við þurfum bara að hætta þjónustu núna meðan þetta er að ganga yfir. Það er ekki fólksvænlegt að halda áfram bæði í öryggis og fjárhagslega. Á Akureyri allt á kafi í snjó og mikil ófærð. Þurfti meðal annars að fresta sorphirðu vegna ófærðar. En það mokað af fullum krafti og í dag voru ríflega 30 mokstustæki á götum Akureyrar. Það þó erfitt að halda götum opnum þegar snjóa svona mikið. Já, það sem við mokuðum á morgnana var ekki hægt að sjá við höfum mokað um hádegi, sko. Þetta er bara búið eins og sést náttúrulega á sjóndýftinu. Þetta fer að slaga í snjómagni í fyrra, sko. Og það gekk vel að halda öllum helstu vegum opnum í dag, en við búið að það þurfi að loka leiðum í kvöld, einkum þar sem snjóflóðahætta. Það skafreiningar og nær öllum leiðum frá Vestfjörðum og Austurafirði og mikilvægt að fara varlega og leita sér upplýsinga áður en lagt er á fjallvegi. Almannavarnastig hefur verið lækkað úr hættustigi í óvissustig á Seyðisfirði. Þetta var ákveðið í dag í samráði við lögreglun á Austurlandi. Þá hefur rýmingu verið aflétt á 7 húsum við Hafnargötu undir Múlanum. Fólkið sem í þeim býr hefur ekki fengið að dvelja heima í rúman mánuð eða síðan stóra skriðan fjall fyrir jól. En eru rýmingar í gildi handan stóru skriðunar. Gerð bráðavarna lokið á nokkrum svæðum en Veðurstofan hefur sent sveitarfélaginu nýtt bráðabirðahættumat og verður það tekið fyrir á fundi byggðaráðs á morgun. Og enn meira af veðrinu því í Kastljósi og eftir þar verður rætt við Elínu Björku Jónasdóttur, sérfræðing á Veðurstofu Íslands, meðal annars áhrif loftslagsbreytinga á bráðnun sífrera á Íslandi sem eykur skriðuhættu. Maðurinn sem lést í sundhöllinni á fimmtudaginn í síðustu viku fannst á botni dýpri enda innilaugarinnar. Laugin eins og dýpsta á Íslandi en mesta dýpi þar 4 metrar. 2 laugarverðir voru á vakt þegar slysið varð, annar í innilauginni og hinn í turni með öryggismyndavél sem sýna meðal annars innilaugina. Bjarni Brynjólfsson, upplýsingastjóri Reykjavíkurborgar, segir að laugarverðirnir hafi fengið áfallahjálp. Maðurinn sem lést starfaði í geðþjónustu og var með geðfötluðum skjólstæðingi sínum í sundlauginni þegar hann lést. Lögreglan fer með rannsókn málsins og styðst meðal annars við upptökur úr eftirlitsmyndavélum. Þá hyggst lögregla skoða aðstæður í lauginni á morgun. Hótel Saga verður notuð fyrir kennslu í stað fyrirlestrasalana sem skemmdust í Háskóla Íslands í vatnsflóðinu í síðustu viku. Fjöldi manns vinnur nú sleitulaustu viðgerðir en mikið verk eftir. Það fun heitt hérna í aðal tengiherbergi, rafmagnsherbergi og spennuherbergi fyrir húsið Gimli. Hér eru hitablásarar á fullu og hér sést mikið glöggt hvernig tjóni varð og vatnið það fór alveg hingað. Það er búið að vera unnið hérna alla helgina við að þurrka upp og varna frekar tjóni, taka gólvefni og skera inn í veggi. Og hér er verktakar að störfum á vegum tryggingafélagsins. Það tryggingafélagið Vís þar sem veitur eru með tryggingar. Vís hefur ekki gefið út afkomu viðvörun vegna tjónsins. Kristín segir háskólan bíða niðurstöðu frá veitum það hvað olli því að kaldavatnsæðin gaf sig. Verktaki veitna SS Verktak. Háskólinn hefur fengið ráðgjafa til að meta tjónið sem örugglega hleypur á 100 milljóna króna enda með ólíkindum hve vatnið flætti víða. Hérna stöndum við bara töluvert langt frá, við erum ekki komin inn í Gimli og við stöndum töluvert langt frá upptökunum. Mestu vonbrigðin eru líklega hjá háskólastúdentum sem áttu loksins að fá að mæta í skólan eftir meira og minna 10-11 mánaða fjarnám. Við erum búin að útvega okkur húsnæði hérna út á Hótel Sögu og á ráðstefnu hæðinni þar. Hvenær hefst svo kennsla þar á Hótel Sögu? Hún mun væntanlega bara hefjast núna á næstu dögum.
Mikill eldur kom upp í einbýlishúsi við Kaldasil í Reykjavík í morgun. Einn maður var í húsinu en hann komst út af sjálfsdáðum og ekki alvarlega slasaður. Húsið stórskemmt skeið risu eldtungurnar hátt upp af því og sáust víða að. Tilkynning eldinn barst á 7. tímanum í morgun en slökkviliðsmenn náðu stjórn á eldinum fyrir klukkan 8. Þeir luku störfum fyrir hádegi en þá tók lögregla við vettvangnum og rannsakar nú upptök eldsins. 10 ár eru í dag frá uppreist almennings í Egyptalandi sem var til þess að forsetanum var steypt á stóli. Vonast var eftir lýðræðisumbótum og betri tíð en nú áratug síðar verið staðan enn verri en áður. Í janúar 2011 flyktust milljónir Egypta út á götur til mótmæla. Í höfuðborginni Kairó var Tahrir torg eða frelsistorgið miðpunkturinn. Mótmælendur komu sér fyrir á torginu og létu ekki undan fyrir en hinn þölsætni Hosni Mubarak fór frá völdum eftir sína 30 áratuga valdatíð. Tíma ríkti mikil bjartsýni, fólk trúði því að nú yrðu raunverulegar breytingar. Egyptar gengu til sinna fyrstu og einu raunverulega lýðræðislegu forsetakosninga 2012. Mohamed Morsi, frambjóðandi bræðralags múslima, var kjörinn forseti en honum var svo steypt af stóli rétt rúmu ári síðar í kjölfar mótmæla. Í þetta sinn var það herinn sem kom forsetanum frá. Það var ekki til þess að skapa frið. Mótmælendur vildu kosningar, ekki valdarán hersins og heldu áfram að mótmæla. Þá gerist það sem kallaði Rabba fjöldamorðið. Herinn réðst að stuðningsmönnum Morsís og myrti minnst 1000 manns hábjartan dag. Hæstráðandi í hernum þá var Abdul Fattah al-Sisi, núverandi forseti Egyptalands. Hans valdatíð hófst í janúar 2014 og með henni þar sem sumir segja versta tímabil í nútíma sögu Egyptalands hvað var þar mannréttindi, frelsi og lýðræði. Ofsóknir og ofbeldi gegn þeim sem teljast ógn við stjórnvöld hafa aukist Fjöldi blaðamanna í fangelsi og aftökur hafa náð áður óþekktum hæðum. Mörg þeirra sem tóku virkan þátt í uppreisninni fyrir áratugu eru í útlegð. Eitt þeirra Takatum al-Khatib, hann var staddur í Berlín við akademískar rannsóknir þegar hann var kallaður á teppið í sendiráði Egyptalands og áttaði sig á því að hann ætti ekki afturkvæmt. He wanted that I have to hand up my passport. I refused to do so and after that He submitted a security report about me to the Egyptian intelligence and after that I was fired from my job at the university in Egypt. Engin veit fyrir víst hversu margir hafa flúið pólitískar ofsóknir í Egyptalandi. En gögn frá Alþjóðabankanum sína sífellt fleiri yfirgefa landið, nærri 3.5 milljón á árinu 2017 einu. Asma Khatib er blaðamaður sem flúði land þegar yfirvöld hófa handtaka kollega hennar. 2015 var hún svo dæmd til dauða. انا قعدت ابص له كده انت مالكش بلد خلاص اتقفلت كل Og hér var að berast ný frétt en meira en 100 milljón kórónuveiru smit hafa nú greinst í heiminum. Fyrir nákvæmlega ári síðan, þann 25. janúar árið 2020, voru smitin 2345. 3 dögum fyrir 22. janúar voru fyrstu opinberu tölur skráðar í gagnagrunna, þá var tala 901 smit. Nú nákvæmlega ári síðar hafa meira en 2 milljónir látið lífið, þar af tæplega 1/4 í Bandaríkjunum. 72 milljónir hafa náð bata. Íslenskt fyrirtæki vinnur nú að framleiðslu á rafhlöðum sem geta orðið á stærði 40 feta gáma. Stofnandi fyrirtæki sem sér fyrir sér að geta flutt orkuna úr landi. Fyrirtækið Alor var stofnað í mars í fyrra. Það hefur í samstarfi við Háskóla Íslands og spænskt fyrirtæki unnið að því að þróa grænar orkugeymslur eða rafhlöður sem verða meðal annars notaðar til að safna og geyma umframorku sem framleitt er hér á landi. Til stendur að framleiða rafhlöðurnar úr áli sem er framleitt hér á landi. Þær munu ekki innihalda lithium eins og flestar rafhlöður, en það mengandi efni. Rafhlöðurnar geta orðið mjög stórar, jafnvel á við 40 feta gáma. Stofnandi fyrirtækisins segir að hægt verða nota búnaðan í rafmagnsleysi í hverskins náttúruhamförum, eins og því sem varð í óveðrinu mikla á Norðurlandi fyrir rúmu ári. Það hefði verið hægt að stytta þennan erfiða tíma mjög mikið með svona lausn. Svona gámur getur faktist haldið rafmagn í heilu þorpi, þú veist, heilan dag eða út í þaðfærið. Fyrirtækið hefur þegar gert samning við Landsnet sem gengur út á að rafhlöðurnar hendi dreifikerfi fyrirtækisins. Þá verði hægt að leysa af hólmi varaaflstöðar sem knúnar eru með mengandi orkugjöfum, til dæmis í sjávarútvegi landbúnaði og iðnaði. Alor hefur einnig gert samning við Norður Siglingu á Húsavík að gera tilraunir með að knýja hvalaskoðunarbáta með rafhlöðum fyrirtækisins.
Þá segist Valgeir sjá fyrir sér að hægt verða hlaða rafmagninn á stóra gáma og flytja á þannig til meginlands Evrópu og selja raforkuna þar. Ragnheiður Elín Árnadóttir fyrirverandi ráðherra var nýverið ráðin framkvæmdastjóri fyrirtækisins. Ég sé endalausa möguleika. Þetta fyrirtæki sem stofnað til þess að hraða orkuskiptum, fjarlæga skaðvalda úr umhverfinu og koma með nýjar lausnir. Þannig að þetta hefur áhrif á loftslagsmálin, þetta bætir líf fólks og hjálpar stjórnvöldum að ná markmiðum losun og að draga úr kolefnisspori. Þannig að ég myndi segja að þetta alfari fyrirtæki sem stendur í því að ætla að breyta heiminum til þess betra. Framleiðsla ekki hafin hér á landi en Valgeir segir að tilstanda hefja ná allra næstu mánuðum. Og þá enn meira veðri á morgun útlit fyrir hvassa austan og norðaustan átt en dregur smám saman úr vindi landið norðaustanvert þegar líður á daginn. Dálítil hér við norðurströndina en úrkomi lítið síðdegis og frost mestallt land. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum og þar að Eva Björk Benediktsdóttir sem sér íþróttir kvöldsins. Spennan eykst á HM í handbolta. Það var allt undir í hörkuspennandi leik Katar og Argentínu en það ræðist í dag hvaða lið fari í áttaliða úrslitin. Veikindi herja á marga leikmenn á HM. Slóvenska handboltasambandi sakar Egypta að hafa eitrað fyrir liði sínu. Elísabet Gunnarsdóttir verður ekki næsti þjálfari íslenska kvennalandsliðsins í fótbolta. Ástæðina segir KSÍ vera að hún vilji þjálfa Kristjánstad út árið. Og þá skulum við rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Miklar tafir verða á afhendingu bóluefnis AstraZeneca. Norðmenn fá tæpan 15 af því sem þeir áttu að fá í febrúar, að sama mun gilda Ísland. Forseti framkvæmdastjórnar ESB þrýsti í dag á AstraZeneca að standa við afhendingaráætlanir. Hún minnti forstjórann á að umtalsverðum fjármunum hefði verið veitt til fyrirtækisins. Nú hefur snjóaðna samfellt í rúma viku fyrir norðan og sumstaðar allt komið á kaf. Verktæki á Akureyri segir að götur sem mokaðir eru á morgnana séu aftur orðnar illfærar hádegi. Stúdentar í Háskóla Íslands mæta í tíma á Hótel Sögu í stað fyrirlestrasalana sem urðu fyrir tjóni í vatnsflóðinu miðja síðustu viku. Íslenska fyrirtækið Alor stefnir að því að breyta heiminum til hins betra, þetta segir nýr framkvæmdastjóri fyrirtækisins. Til stendur að framleiða umhverfisvænar rafhlöður sem gætu nýst til þess að bjarga heilu byggðarlögunum í rafmagnsleysi. Þessum fréttatíma að ljúka, það komið að íþróttum, veðri og svo Kastljósi. Næstu fréttir eru hjá okkur í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á ru.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni, verið sæl. Þriðjudag á RÚF. Bein útsending frá Bessastöðum þar sem forseti Íslands Guðni T.H. Jóhannesson afhendir íslensku bókmenntaverðlaun.